Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Bonvenon, carai ascoltanto il lunde, la dudecan de junio 2022 en la 1173 Esperanto elsendo el Varsovio. Hierau, la 19 de junio pasis exacte 100 jaroi post quiam Esperanto audigis en la radioprogramo de la usona stazio New York VVJZO en havante paroladoin pri kai en Esperanto. Ne eblas ne mencii citiun dat revenon de Esperanto Radio, kiu tra dekoj da jaroj ebligis al pluraj generacioj de esperantistoj ĝui la Esperanto parolon de diverslandaj esperantistoj, lerni la komprenon de la parolata lingvo, perdi la senton de izoliĝo, enmovadiĝi, sekvi la vivon de la Esperanto komunumo kaj ĝian kulturon. Kvankam impeta evoluo de la interreto ŝajnis falĉi la signifon de la radio, ĝi tamen donis novan ŝancon al ĝi pere de elektronikaj rimedoj vastigi sian radiofonian voĉon al la tuta mondo. Kaj nun la radioelsendoj denove povas prezentiĝi kiel azilo de altkvalita medio, for de la ciam pli laciga informa bruo kaj informa manipulado, kiun ni ĉiuj spertas, ne nur pere de la naciaj amaskomunikiloj. Tiel ni festu ĉi tiun datrevenon, dostante je la sukcesoj en la dua jarcento de la Esperanto-radiofonio. La naskiĝurbo de granda esper. Audigas informoi tra tuta la ter, char en Varsovio, en Zapolland, funkcias radio, dankal Esperant. Nur pola radio, priparolos cion, char la esekcio, forgesos nenio, auskultu gin cian, kai cesu nenian, char giuste nur tia. Estos tranquila Por pola radio Priparolos cion Ciar la esekcio Forgesos nenion Auskultu gin cian Kai cesu nenian Ciar giuste nur tia Vi estos tranquila Tio estas verŝajne la unusola Esperanto canto canteto omaĝe al Esperanto elsendoj Componis gin cae plenumas Andrzej Bach el Pollando. Gi creigis por la Esperanto redakcio funkcianta en la strukturo de la publica Pola Radio. Tio ja ankaŭ estas historio, sed kiel Pola Ret Radio en Esperanto, por la hodiaŭa elsendo invitas vin hodiaŭ aparte Barbara Pietrzak, Tomasz Miller kaj Maciej Jaskot, proponante en la komenco la kulturkronika in informojn. De nove pasintsemajne atingis nin malĝojiga informo pri la forpaso. La 16 de junio mortis Helmut Klinder, konata denaska esperantisto el Germanio. Kiel la denaskulo, li ekde la komenco estis ligita kun la Esperanto-movado kaj forte kunlaboris por plifortigi kaj disvastigi Esperanton speciale en Germanio. Li ĉiam aktivis, partopreninte multajn aranĝojn, kaj dank' al sia speciala karaktero kaj unikaj ideoj influis la Esperantan mondon. Helmut Klinder aktivis en la Germana Esperanto-Junularo kaj poste en la Germana Esperanto-Asocio. Li confondis la aranĝon PSOI, printempa semajno internacia, kaj subtenis multajn homojn kaj aranĝojn pere de la fondaĵo establita omaĝe al sia edzino Elisabeth Klinder.
Helmut kaj lia pli frue forpasinta edzino Ella gastis antaŭ nia mikrofono antaŭ multaj jaroj. Hodiaŭ mi proponas al nia arkivo la interparolon kun Helmut Gründer, kiu dum la Rotterdama Universala Kongreso lige kun la centjariĝo de la asocio rolis ankaŭ kiel speciala sponsoro de iu el la kulturaj programeroj. En la Esperanto-komunuma segmento ni hodiaŭ memorias la daŭrantan literaturan konkurson. Komence bonvolu aŭskulti kulturkronikajn informojn. Profesoro Silvano De Fanti, pola filologo, tradukisto, autoro de la itala traduko de Sinjoro Tadeo de Adam Mickiewicz, ricevis en Krakovo la premion Transatlantic pro la popularigado de la pola literaturo eksterlande. La premio estis transdonita dum la kvina internacia kongreso de tradukistoj de la pola literaturo, okazinta la 18 fojon komence de junio. Profesoro Silvano De Fanti estas aktiva populariganto de pola kulturo en Italio. Li tradukis same la klasikaĵojn de la pola literaturo kiel ankaŭ verkojn de nuntempaj prozverkistoj kaj poetoj kiel Wyspiański, Norwid, Prus, Różewicz, Szymborska, Hartwig. Li famiĝis aparte pro sia traduko de Pantadeusz. La kritikistoj apresis la italajn frazojn de Pantadeusz kiel stile elstarajn, naturajn kaj samtempe intelekte klarajn. Ciare estis ankaŭ honoritaj la premiitoj de la du lastaj jaroj, kiuj pro la pandemio ne povis pli frue transpreni siajn premiojn. Temas pri profesoroj Eva Thompson kaj Tokimasa Sekiguchi. Kiel diris la nunjara premiito profesoro Silvano De Fanti, estas tradukistoj, kiuj eĉ ne volas teni kontakton kun la aŭtoroj de la tekstoj, pri kiuj ili laboras, sed mi ankoraŭ bezonas koni ilin. Por mi temas pri iu komforto, garantio, ke eble mia traduko ne necese estas la plej brila, sed sendube pli vera. Krom la premistatueto, aŭtorita de Łukasz Kiferling, la premiito ricevis 10.000 eŭrojn. La eventon partoprenis 500 personoj, inkluzive de 250 tradukistoj el pli ol 50 landoj, en plimulto el Europo, sed ankaŭ en la Norda kaj Suda Amerikoj, Azio kaj Aŭstralio. La kongreso estis ne sole granda festo de la pola literaturo. Gi omagis la penon de la tradukista laboro de individuoj kaj generale la popularigadon de la pola literaturo eksterlande. Paweł Mykietyn ricevis la premion Cannes Soundtrack Award por la muziko al I.O., reżyserita de Jerzy Skolimowski. La filmo estis prezentita en la ĉefa konkurso de la 75a Festivalo de Cannes, okazinta nuniare. I.O. rilatas al la filmo Forlak Baltazar de Robert Bresson, unu el la klasikaĵoj de la franca kinoarto. Paweł Mykietyn, naskiĝinta en 1971, estas komponisto kaj klarnetisto. Li kunlaboris kun interalie polaj direktistoj Jacek Kasprzyk kaj Jerzy Maksymiuk. Li komponis por fama pola kantistino Ewa Pobłocka. Liaj komponaĵoj kreiĝis laŭ la komisio de multaj festivaloj kaj instituciooj, kiel Varsovia Aŭtuno, Pola Radio, Teatr Wielki, Pola Nacia Opero, same kiel individuaj kantistoj, inkluzive de Elżbieta Chojnacka kaj Jerzy Artysz. En la jaroj 1997-2001 Paweł Mykietyn estis la muzikdirektoro en la Teatro Studio en Varsovio, kaj ekde 2000 li plenumas tiun funkcion en la Varsovia Nowy Teatr. Mykietyn akiris jam multajn premiojn, inkluzive dum la pola Film Beletra Festivalo en Gdynia, por la muziko alla filmoj 33 scenoj el la vivo de Małgorzata Szumowska kaj Essential Killing, kaj 11 minutoj de Jerzy Skolimowski. Paweł Mykietyn estis distingita per la Cavaliera Cruzo de la Ordeno de Polonia Restituta kaj per la Argenta Medalo Meritiginto por la Kulturo Gloria Artis. Ni
daurigas la programon de la Pola Retradio en Esperanto. Adiaue alla forpasinta germana esperantisto Helmut Klinder ni memorigas nian interparolon el 2000 okaiaro. En la programo de la naudectria Universala Congreso de Esperanto, la jubilea congreso, omaggiante la centiarigion de Universala Esperanto Asocio, unu el la culturei programeroi estis concerto musale. Kio estas tiu ĉi concerto? Tiun ĉi demandon respondas al ni Helmut Klinder. Pri la concerto mem, la pianisto nomiĝas Frank Musale, li estas unu el miaj ŝatataj pianistoj. Li estas jazz pianisto, havas preskaŭ 40 jarojn kaj li estas internacie fama jazz pianisto pri la speco blues kaj boogie woogie. Ni jam scias, kiu plenumis tiun ĉi koncerton, sed la motivo por inviti vin antaŭ nian mikrofonon estas tute aparta, ĉar tiu ĉi koncerto estas via privata donaco al la 93 Universala Kongreso de Esperanto. Mi credas che ancora ne occasis che esperantisto movadano ecz meritiginta donaco alla esperantistaro vasta tian surprizan donacom. Gi ancora estas por mi iom surprisa, kai mi longe cerbumis antaŭe pri tio. La causa de tiu ĉi donaco estas tute simpla. Anco mi festas ci jare cent jaren jubileon, neke mi atingis tion agion, sed precise en tiu ci jaro mia avo lernis Esperanton. Do antau cent jaroi? Yes, mia avo, Franz Blesing, lernis 1900 auch Esperanton. Li estis anco musicisto, same kiel post anco mia patrino, kai pro tio mi opinis por festi tion, anco taugus giuste concerto. Do la concerto omagas quelcain dat revenoin. Omaggias la cent jarigion della esperantistigio de via avo, vian propran rond ciferan nascic dat revenon ciaran, cume? Yes, mi estigis lo sese giara. Do gratulon, esas bella agio, multo ancora estas farenda. No, cae compreneble donatio por la jubilanta asocio estas io aparta. Sed ciò case ni ja iomete tuŝas la aferon de tiu problemo kiu ligiĝas kun la denaskeco de denaskaj esperantistoj. Do Esperanto en via familio. Ekde tiu 1900 kaj jaro. Oh, tion resumi kompreneble povus daŭri tagojn. Do mi klopodas esti tute konciza. Mia avo lernis Esperanton 1900 ok, estis tre favora. Kaj kompreneble tuj instigis ankaŭ sian fianĉinon lerni Esperanton. Ili geedziĝis en la jaro 1903. Mia patrino naskiĝis la 12 de julio 1904. Tragedia tago, ĉar ĝi estis la unua tago de la eksplodanta mondmilito. Mia avo devis, ĉar li estis profesia soldato, forlasi tuj la hejmon. Kaj mia patrino dum 4 jaroj edukiĝis nur de la patrino, tam lernante Esperanton. Post la milito, la situazio in Germanio natura es estremal facila, economia. Dankon necessas tui diri al Nederlandai esperantai amicoi de mia avo, cia ili tre helpis, la situazio es mal facila, mia avo es profesia musicisto, cae ili ofte invitis lin al Nederlando, cae peris ali la eblezon doni concertoin tia. Per labori la rimedoin? Yes, mia avo certe en la Esperanto movado ne estis conata, li estis unu el la multae sableroi tia, cae sole cio mis cias pri li estas che li abunde correspondes, facte gis li a morto. Mi havas collectum de 150 postcartoi de li, cion li scribis inter la jaro 1909 cae 2015, li correspondis cun proximo 30 landoi. Eble la culmino de lia Esperanta vivo estis la partopreno en la Universala Congresso en Nürnberg 1903.
Tio estas cio kio mi vere povus raporti per mia avo, li estas favora esperantisto, kia mia patrino et sinigis. Compreneble estis vigla discutoi inter mia avo kaj la bofilo. Mia patro plene malaprobis esperanton, mia patro estis favora pri la klasika latina kaj klasika greka, kio in de ambaŭ flue parolis. Se dauris la disputoi pri Esperanto, familiae amicae disputoi, compreneble. Sed mia patro sentis che en la teoriae disputoi pri Esperanto li ne vere successas, cae pro cio li decidis lerni Esperanton por havi nun la vere bonan argumenton contra la lingua. La resulto estis che du jaro in posto li estis estrarano de Germana Esperanto Asocio. Do facite! Ciu contraulo lernu la lingvon, yes, por havi bonan argumenton. Estas evidente bona metodo. Do, mi naskiĝis 1940, kaj miaj gepatroj po kaŭzoj kiuj mi ne scias decidis eduki min dulingve. Estis ŝajne por ili interesa eksperimento. Mia patrino kaj mia avo parolis kun mi Esperanton. Detalojn pri tio mi vere ne scias. Mi nur scias, ke mia unua esperanta vorto estis talpo. La patro kun mi parolis Esperanton. Mia gepatroj trenis min al mia unua universala kongreso 1951. Iom frue. Yes, sed mia patrino en tiu kampo estis engagita kaj ŝi apartenis al tiuj pioniroj, kiuj siatempe estis motoro de la ideo fari padre de la universala kongreso ankaŭ renkontiĝon por infanoj. Ne ankaŭ kongreseton, tio estis iomete tro frue. Estis tro frue la ideo, pli similis al infanvartejo, sed estis tiel, ke dum la kongreso 1951 kelkaj malmultaj infanoj en privata domo ankaŭ komune tranoktis. Tio estis 1951, sekvis mia dua universala kongreso 1954 en Harlem. Estis de novo klopodo pri Esperanto-kongreseto por infanoj kadre de la universala kongreso. Ĝin organizis familio Koopmans. Bedaŭrinde nur aliĝis du filinoj de familio Koopmans kaj mi. No, estis trikapa kongreseto. Yes, et bedaŭrinde mi absolute malharmoniis kun Benata. Tion tam jaron poste ni sukcesis facile venki. Mia tria evento estis la Universala Congresso 1950 in Majenzo. Tiam anco de novo estis intercia infana congresseto nun ci foie. Asso la listo la tria. Gin organizes Familio Brandenburg cun Kies Infanoi. Ah, yes. Cun Kies Infanoi. Kiu anco estas dena sculo e mi ciam habes proxima in relatoin, gis hodiau. Estis tre bella congresseto, mi tre shatis gin. Mi aparte memoras pri la entombigo de la lasta crocodilo, kai ancao pri la teatrajo kiuni presentis cadre de la congresso dum visito tago alla gastoi. Do, la tuta vivo en la esperantista etoso? Yes, tiel oni povas diri. Ne planite, sed mi ciam vivis en tiom medio, kiu scheinis esti al mi absolute normala. Do tio estis la infana periodo, sed poste estas junula periodo. Ĉu tiam vi ne havis tiun kontesteman rilaton? Kontestemo, protestemo. Do mi partoprenis 1961 mian lastan infanan kongreseton kaj multe tro frue mian unuan tejokongreson, kiam mi havis 13 jarojn. Ah, jes. Multe tro frue kaj kompreneble mi falis en tiun nigran grandan truon. Felice gine estis sen grunda. Kai mi habis grandan bon chanson, ke 1960 en Londono mi konatiĝis kun junaj esperantistoj en la Londona Esperanto-klubo. Kai unu de tiuj knaboj diris al mi: "Hey, ĉu vi venos jarfine al la internacia seminario de Germana Esperanto-junularo?" Do mi diris: "Hey, kia interesa informo, mi nenion scias pri tio. Kio estas tio? Kiam estas tio?" Kai do, die Affable klarigis tion al mi, kai do, ni daurigis, kai mi diris bonne, mi venos tion, ni daurigis korrespondadon, sed mi fakte tute ne sciis, kun kiu de tiu junuloj, kun kiu mi konatiĝis, mi fakte interkonsentis renkontiĝi. Yes, yes, yes. Kai sroloke tiam do ni konatiĝis, kai efektive estis Brian Moon. Do, mi eniris de novo per tiu la movadon, do, nur kiel tre juna partoprenanto de ISOE, sed mi tiam baldau habis kontakton kun Uwe Joachim Moritz. Ah, yes. Kiu loĝis ankaŭ ne tro mal proksime de mi, li studis en Münster. Kaj tiu venigis min tiam
alla formalae instanzoe de germana esperantunularo, kai ante olmi povis diri ne subite miam estes presidanto de germana esperantunularo. Sed, ciò kiel membro de GEI vi rencontigis con via estontezino? Mi devas pripensi pri la formalae aglimo de germana esperanto. Yes, mi estes, yes, bone, yes, yes, mi, kio estes, ancora tre amuse? Mi mildas und sept der Quaren, die organisiert in Germanio la internationalen Junlaran Konferenzen in Tiuci Caso, Detailio. Ni nennen uns den Kongresso in Münster. Tia mi vidis unutages Slipeton. Kio interessigas instrui al pola studentoi Esperanton. Ketchar pola Kongresso mi tutene havis iu in Klaran sumeran Planoin. Mi inscribis mia nomen. Post ihrem da Tempo mir recevis ancora la necessan invitleteron de Polando, havigis al mi la vison, caviturus courage al Polanto, nesciante en cio loco ocasas tiu conveno. Representanto de SAPS, do Socialisma Associo de Polai Studentoi, attendis min ce la stazidomo, montus al mi Varsovion, cio miam de antaua jaroi facte conis, venigis al mi accompagninon, Kio netrobone parolis esperanton, kai kio pasigis cumi terura nocton en la traino al Varsovio, cia nia lingua nivelo estis tre diversa. Ni en Krakovo trovis la buson al Limanova, ah, yes, alla fora provinzo. Sed bella provinza. Limanova estis grand urbo, cia tie ni daurigis per buso alla villaggio consistanta el pregeio, knaipo, kai quelcae camparanae domoi la villaggio nomigas Laskova. Tutte mine conesti un nomen. Mi antaun e conest vi, kai estis ideliae du semaino, kiem instruis Esperanton, mi estis suffice arroga, alveninte, mi tui postulis, ki mi havu la lingue playbonan gruppon, estis tre amuse, ke anca estis dua persona tie, ki instruis Esperanton, ki anca patoprenis la internazion congresson in Münster, estis Rocio Cinquantini, Mi nun transaldas kelkan jaro in kunla resulto kien vi ambau et sinigis al knabino el tio curso. Et tia maniere ja en praktiko realizas Esperanto Esperanto. Kai poste de nova Esperanto familio, kai via filo anka estas esperantisto. Yes, neeviteble. Kia maniere vi daurigis Esperanton kun li post la morto de la patrino? Do praktike mi neniam faris ion specialan rilate al Esperanto kun li, mi daurigis mian normalan Esperantan vivon, visites arrangoin, organises arrangoin, kai minestias kiel, sed mia filo neniam vere en mia cesto parolis Esperanton, gis li havis proximum dec du, dec tri jaroin. Mias primis al quelcae amico mian contentetsom pritio, ke li nun ec parolas in Esperanto, kai ili regardis min grand un cune diras, Ciu vi ne scias che fia filo jam dum jaroi parolas cum mi in Esperanto? Tio, estas bella surprizo por la patro. Mia filo estas suffice intelligenta por compreni che li povus eviti lingvam problemon ca ciam parolis cum mi germane, ciam ne estes eviteble cun alia esperantistoi li evidente jam parolis cum ili in Esperanto. Cium agia li est? Li nun havas de quin cae duonat jaron. Eble mi aldone alian surprizom flanke de mia filo. Mi mem estas... en la tilonomata Brasila Esperanto Curso Mentoro, kai iam mi recevis liston de la mentoro, kai e mia granda surprizo sur gi anca trovigis mia filo. Mi tui vocis lin, kai demandis pri clarigo, kai attentigis lin, ke eventuale lia lingua nivelo ne sufficias po esti mentoro, kai li respondis al mi. Mi ciam opinies, ke plei bone uni lernas lingvon instruante gin. Kei li pravas. Yes, li pravas tio rilate. Li cun sia lingua nivelo tui ensaltis en la laboroin, li estas organisema, kai creis en cadre del arrangio kiu ni visitis, do tio estas la printempa semaine internazia, de Germana Esperanto Asocio, sed ancau ene de la alia arrangio Noro, noviara rencontigio de Esperantoland. Ah, de lo. Yes. De Lu von Louis Ferdinand von Wunsch-Rolzhofen. Li commences crei proprein programmeroin. Do, quisoin, ludoin, kai dum la passinta jaro li inventis laborgruppon kionomiges junulara televido. Do, ili curis dum tage per
Vid benda camarao, filmis dum la tago, kai postedum horoe sidis ce la computilo, cun muntis la tuton, cun muntis ca vespere mondris iun filmeton. Estas tre bela racconto, sed centiare postulas calcan tempon por ec supraje tuci ciuin ci aferoin. Yes. Sed facte estas la ocaso, tutte aparte gratuli al vi, protiui dat revenoi, sed ancau protiu unica donazzo kiu eble alien ankaŭ povus sproni al la ideo ke liga kun tiaj jubiloj oni povas ja dividi tiun ĝojon kun aliaj. Jes, do mi kun progresanta aĝo kompreneble pli rigardas mian propran vivon, mian evoluon, ankaŭ rigardas el certa distanco la Esperanto-movadon kaj mi pli kaj pli devis konstati ke la Esperanto-movado iusence estas mondvasta vilaĝo. Kie ciu scias cion pri ciu alia, kiu principe anko ne genas min, sed mi anko constatas, mi ne tro ŝatis ciam la vorton Esperantujo, sed mi devis tam akcepti, ke mi bonfartas, tre bonfartas en tiu mondvasta vilaĝo, do ke ĝi estas mia persona emocia hejmo, kaj kadre de tiu jubileo mi pensis, plej bone estas inviti amikojn por komune festi pro la konataj malfacilaĵoj, longaj vojaĝoj kaj tiel plu. Mi pensis, ke mi ne organizos soloke en mia loĝejo ion, kiu ĉiukaze por miaj multaj amikoj estas tro malgranda. Mi simple havis la ideon tiam festi tion kadre de Universala Kongreso kaj donaci ĝuste koncerton, kie ne nur estas la vere personaj amikoj bonvenaj, sed ĉiuj esperantistoj, kiuj venas al tiu kongreso. Koran dankon pro tiu ci invito. Koran dankon pro tiui vortoi, ke vi bon fartas, ke vi tre bone fartas en Esperantujo. Tio signifas, ke inter ni estas homoi, kiui eble ec ne konscias pri sia propra esperantista identeco. Yes. Mi besonis anko jaron per rimarki gi. No bone, dankon, ke vi tion rimarkis, ke tio utilas ankaŭ por ni, kaj via rakonto ja ankaŭ atentigas nin pri tio, ke estante kaj identiĝante ni formas tre difinitan socian grupon, eĉ se dise tra la mondo dum la jaro nur renkontiĝante jen kaj jen, se tamen dum tiuj apartaj asembloj dum jaraj, kiuj estas la universalaj kongresoj, tio ja sentiĝas. Do dankon pro la koncerto. Danke für yes. La invito. Yes, volonte mi faris tion. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Akademio Literatura de Esperanto lancis la duan eldonon de la Intercultura Novel Concurso ciare sub la temo Nocta Voyaggio, cun labore cun Bobel Arto cae sub la auspicio de Universala Esperanto Asocio. La concurso celas instigi novel creadon de autoroi representantai diversain culturoin. La dua eldono de Intercultura Novel Concurso atendas concursajoin en la categorioi de comenzantai cae spertai verkistoi. La jurio attribuos 8 monpremioin cae laudecide honorain mencioin. Ciare estas acceptatai concursajoi en 4 lingvoi Esperanto, la Itala, la Ukraina cae la Rusa. La noveloi ne devas esti originale verkitai, tradukajoi estas bonvenai. Neniu novelo povas esti antaŭe publikigita. La teksto proponoj devas havi proksimume 6 paĝojn. Ne estas difinita minimuma longo. La konkurso permesas la uzon por la verkado de artefarita intelekto. Tion necesas mencii en sendoformularo. La jurio konsistas el reprezentantoj de diversaj kulturoj. La gajnintoj estos anoncitaj dum la 108 Universala Kongreso de Esperanto en Torino, Italio, en 2023. La limdato de la konkurso estas la 30 de septembro 2022.
finigas gesignoroi nea Esperanto elsendo el Varsovio. Gis la raudo.